Qab yom. Nyiam noj los no kuv xaj los no tas li. Kuv nyiam tuaj los no tas li. Es koj nrog leej twg tuaj? Koj yeej paub tias yog leej twg mas. Ntawd xwb mos. Es Npias na. Koj xav noj dab tsi? Luag dab tsi? Lawv cov qab laj es lub hab no kuv nyiam tuaj noj tas li tas tas li tab sis mas. Koj nyiam noj luag dab tsi, strawberry los yog dab tsi? Kav liam. Tseem tuaj ntsib no. Los zov ne, cas koj los qeeb? Ua cas koj chim? Kuv muaj tsi? Kuv dab tsi txhaum koj na los? Tsis muaj dab tsi, tsis muaj dab tsi. Qhia kuv, kuv dab tsi txhaum ces koj chim los? Tsis xav noj hab no na. Ua cas koj tsis xav noj? Lub hab koj twb yog lub hab koj nyiam nyiam, koj tias koj xav noj kuv twb coj koj los. Koj niag pog qub hluas nkauj pem. Qub hluas nkauj, qub hluas nkauj tau li cas los qub, yam qub txhob muab los hais. Tam sim no wb zoo zoo li, kam sib zoo zoo. Yog kuv paub tias lub hab no koj qhia coj nws tuaj noj kuv tsis nrog koj tuaj. Tsis xav noj. Ces li ntawd ces wb pem tsev tsis noj. Tsis xav noj pais pais xwb mas. Tej no kuv noj tsis nqis li na. Ni, kuv xav kom koj thiab kuv wb los sib tham kom sib nkag siab, es txhob coj yam li me nyuam, yam ntawd tsuas yav tag los lawm xwb. Ua cas kuv chwv tsis tau koj tus hluas nkauj ib qho li, kuv chwv kiag nws ces yuav tsis txhaum kiag koj na. Yog tias kuv tsis zoo mus ntawd koj los tham kuv dab tsi? Kuv mob taub hau lawm ni, hais lus kom nkag siab me ntsis, txhob coj yam me nyuam. Kuv yeej yog me nyuam yaus mas kuv yeej paub tias kuv yog tus txhaum, kuv txhaum qhov kuv los tom qab, kuv thov txim mas. Yog tias kuv ua li no xwb os phiv koj kiag thiab na. Koj tus hluas nkauj koj tsis pub kuv chwv kiag, koj tseem nco nws koj tseem hlub nws puas yog? Kuv hais li no xwb mas phiv koj kiag. Yog koj hlub nws mus ntawd koj tseem tham kuv dab tsi? Niam, ua cas koj pheej muab yav tag los coj los hais tas li xwb na? Yog koj hais yav tag los tas li ces wb tsis muaj hnub zoo li mas. Tsis muaj hnub zoo ces lawj xwb mos, tseem tham ua dab tsi? Koj xav tau ntawd tiag los? Yog tias koj xav tau ntawd li tiag kuv mam li ua raws li koj lub siab ntshaw. Kuv yeej paub hais tias koj xav tso kuv los ntev na. Yog tias xav tso mus ko ces kuv mam li ua tus zam kev rau koj. Yeej paub tias koj tsis hlub kuv koj lam los tham kuv xwb. Kuv yeej zoo tsis txaus npaum li koj tus qub hluas nkauj ntawd, tsij rov qab mus tham nws. Niaj hnub no kuv saib koj nkaus li koj yeej tsis nyob nrog kuv, koj lub cev lam nyob nrog kuv xwb, koj lub siab tsis nyob nrog kuv. Kuv yeej paub tias koj yeej hlub nws tshaj kuv, koj tsuas lam los tham kuv xwb. Tsij rov qab mus tham nws, kuv mam li ua tus zam kev rau neb. Tej no xwb, kuv mam zam kev rau koj. Yog tias koj pheej coj zoo li no tas li xwb ces kuv mus na.